呢條片有廣東話同埋英文字幕，主要咧係希望多啲講廣東話嘅朋友仔咧學寫 code 啦，同埋俾多啲人認識廣東話。希望大家多多支持推片。呢條片咧其實主要就係想幫大家咧點樣可以喺 Scikit-image 開一個 Pure Image 處理過嘅相咯。嗱，點解咁緊要咧？就係因為有陣時用 Pure 咧就會比較容易啲去 manipulate 你啲相咯。咁但係譬如你想用一啲比較複雜啲嘅 filter 咧，你就要用到 Scikit-image。好啦，咁我而家開始先，我開咗呢個 Jupyter Lab 先。嗱，我哋睇翻之前條片咧，我 create 咗個 shortcut， 點樣撳一個 hotkey 就開 Jupyter Lab 嘅。Shift J， 因為要 load 一陣啊。OK， 好 ，Control Shift L， 開咗個 launcher 啦，咁我就開翻個 notebook。如果你想俾個名佢咧，你就 highlight 佢，跟住撳 F2， 跟住改個名啦，叫做 whatever 啦，冇所謂啦，你自己整嘅啫。首先咧，我就要裝 Pure 啦，即係 Pillow 啦。咁如果你唔識 install 呢個 package 咧，你可以睇翻上面條片啦。Pure import 呢個 image 呢個 library 啦，同埋要 Scikit-image 啦，Skimage skimage.utility 啦 ，import 呢個 image as flow， 跟住咧就要 numpy 啦，因為要將佢轉做 numpy 嘅 numpy as np 啦 ，shift enter 咁就等佢 load 啦。你見到 number 咧，佢就 load 咗噶啦。我哋開咗張相係咪 ？store 一個 variable 叫做 file 啦，等於 r， 跟住一個 string 啦。咁我求其開張相啦。咁我喺呢度 picture 啦，我自己張相啦 ，pic.jpg 啦，喺 SD 卡入面啦 ，G drive 啦。咁你可能喺唔同 file 嘅，咁你自己調校啦。咁我而家喺 G drive \pic.jpg 啦。咁我就用 Pillow 咧，就去開個 image 啦。咁我叫佢做 Pure Image 啦。你中意叫咩名都得㗎，冇所謂嘅呢個。我就用咗 Image Library 係咪 ？.open 跟住就係開個 file 啦。show 俾你睇咧，我就要 import 呢個 matplotlib 嘅。我翻返去第一個 cell 度啦 ，import matplotlib.pyplot_splt 啦。咁我由頭 run 個晒佢啦 ，run 我 cell 啦。好啦，我想 show 俾你睇呢張相係點咧，就 plot.imshow_img 啦。咁啊出咗我張相啦，係咪？咁好啦，我喺 Scikit-image 開呢張相咧，我就咁開係唔得嘅。試一次俾你睇先。我就咁樣 import skimage 啦，譬如叫做 skimage img 啦，我就咁樣譬如 skimage.imread， 跟住 pure image shift enter 係會出 error 嘅，你記住呢度。點解？因為咧 pure image 咧，你可以咧用 type bracket shift enter 睇下個咩。佢個 format 同呢個 Scikit-image 係唔同嘅，所以唔可以就咁開嘅。我哋要將佢變成一個 numpy 嘅 array 啦 ，np array whatever 你叫個名啦 ，numpy array 跟住 pure image 咁啦，咁就 np which 係我上面咧 numpy， 你見到啦 numpy 啦 ，dot array 將佢變咗做一個 pure image， 將佢變咗一個 numpy array 之後咧，如果你撳 numpy array Pure image 用個 type 啦，佢就變咗一個 numpy array 啦，係咪？嗱，我而家就咁 run 咧 ，shift enter 啦，你就會見到一個 array， 你見到係咪好多 square bracket 啊？呢個其實係 RGB format， 因為 Pillow 係用 red、green、blue RGB 啊，所以你見到101係 red 啦，紅色啦，111就係綠色啦，87就係藍色啦。下面如此類推，因為你好多個 pixel 噶嘛，係咪？喺呢個 format 入面咧，我就可以用 Scikit-image 嘅 image as flow 啦，就去 read 佢啦。所以呢個叫做 new image 啦，就喺 Scikit-image 嘅 format 啦。new image 咧就係 image as flow，which is 我之前 import 咗啦呢度啦，包住呢個 numpy array pure image。咁好啦，我想 show 呢個 new image 啦。plot.imshow new img 啦，咁我咧
就可以開始用 Scikit Image 執我呢張相。OK， 咁呢個就係點樣喺 Pure Image 轉做 Scikit Image 嘅 tutorial，咁希望幫到大家啦，拜拜。